Kumbai! Mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo shete. Salmo shete. Señor husga mi segun bèrdat. Señor mi Dios, serka Bo mi ta buska mi refugio. Libra mi di mi perseguidónan, salba mi. Djis nan ta kue mi sker mi na wèrki. Manera un leon i no tin hende pa salba mi. Señor mi Dios, si mi hasi esaki, si akaso mi a laga nan susha mi man, si mi a paga bondat di mi amigu ku maldat i laga mi enemigu bai sin dun'é kastigu, anto laga e enemigu persiguí i kue mi. Lag'é tuma mi bida i trapa riba dje, i pone mi alma drumi den tera. Lanta riba, Señor, den bo rabia, alsa bo kontra furia di esnan ku ta pèrtá mi. Lanta bin yuda mi. Abo so por saka huisio. Laga e gran reunion di nashonnan rondoná bo, i abo presidí nan for di ariba. Señor ta hues di nashonnan. Señor husga mi segun mi meresé, konforme mi kondukta ku ta limpi, di akuerdo ku mi bida inosente. Pone un fin na maldat di pekadónan, ma duna bo sosten na hende hustu. Bo ta sondia kurason i konsenshi, o Dios ku ta hustu? Dios su protekshon ta mi eskudo, e ta salba hende sinsero. Dios ta un Hues hustu, un Dios ku ta kore riba hende tur dia. Si un hende no ke drecha su bida, Dios ta mula su spada. E ta hala bog i ta mek. Ta drecha armanan mortal kontra dje i pega punta di flecha na kandela. Mira! Si un hende konsebí un krímen, ta barasá di maldat i ta pari mentira, ta un buraku el a koba, hasiendo e mas hundu. Ma despues e mes ta kai den e pos ku el a traha. E malu ku el a hasi ta kai bèk riba dje. Su violensia ta pone ku e ta kibra su garganta. Mi ta alabá Señor, pasobra e ta hustu. Kanta gloria na nòmber di Señor, Esun Altísimo. Salmo shete. E salmo aki ta un salmo ku ta pidi Dios pa Dios husga, husga segun bèrdat, e bèrdat. E bèrdat ta hasi bo liber, e bèrdat ta dushi, e bèrdat ta un kos, un aspekto, un konsepto, un movementu, un energia positivo. Pasobra e bèrdat ta laga bo sinti bo kalmu, e ta laga bo sinti bo na pas, e ta laga bo sinti bo bon, e ta laga bo sinti bo felis. E bèrdat, e bèrdat. Nos mester siña papia bèrdat, pensa bèrdat, aktua den bèrdat. Anto nos tin ku pidi Dios pa yuda nos biba den e bèrdat. Tin bia ta difísil, pero ku Dios nada no ta imposibel. Anto nos tin ku keda afirmá esaki, Dios su protekshon ta mi eskudo, e ta salba hende sinsero. Dios ta un hues hustu, un Dios ku ta kore riba hende tur dia. Awe mi ta pidi bo pa bo pensa riba e hustisia aki, un hustisia dibino. Traha un afirmashon di Salmo shete, versíkulo dies te ku djesun. Traha un afirmashon di djele. Skibiele un kaminda, skibi Dios su protekshon ta mi eskudo, e ta salba hende sinsero, Dios ta un hues hustu, un Dios ku ta kore riba kore riba hende tur dia. Ku bo skibié un kaminda, anto bo keda bis'é, hasié bo orashon, praktik'é. Anto eri bo ta bai mira Dios su hustisia dibino ta den bo bida. Bo ta mir'é ta bai kuminsá move. Anto e hustisia aki ta bai hasi bo liber, liber di bèrdat. Éksito ku e journey.